Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi munyi ku aku ngelama tu, aku tetap datai becherita ke kita tang enda nemu ni pemayuh ke ulih dikenatai ke aku dalam sehari. Kemari kita bela ninga bisi gi peluang nyu bisi meniga iti dek natai aku ba siti channel reti nya nyu enam cherita kemari. Nyadi sehari tu angka enda mayuh ulih dek natai ka aku angka siti aja kini meda bakal agi tang besabar nganti angka bisi peluang agi udah tu ulih meh nguji ngapa. Nyadi peninga uhh penatai aku ke tumu pagi tu ka nampung ke kita cherita Garai ba tusun ke 53. Nyadi tusun ke 52 nyin kemari. Kitai sama bela ninga cherita garai deleka ka aku nangka bala sida garai nadai mayuh rantai layang ketit enggau garai empu begulai enggau orang ke ba rumah utung ngiga munsuh ake. Balat endar ngeruga menua sida ai dia. Nyadi dulu suba dua iko ga mati disumpit orang eh mati dibunuh orang kenu ko. Udah nya bisi empat iko agi sida ai dia mati disumpit orang uhh. Nyau dipupuk orang baka nya. Enda nyamai kitai dipupuk orang baka nya belama. Enti sida tu enda bebalas enda begiga ku orang nya tau punas sida ai dia dipupuk orang baka nya deh. Nyadi, laban kitai tak nadai nunjukka pengering enggau pengeransing ati diri ka bala peneka orang enggau kitai nyu baka ke numbak belut orang. Numbak ba kitai maya ka nginti, tumbak aja belut dia kumpan. Pia iya, ari nya kitai enda tau enda ngering diri ngambika sida iya tau berubah enda iya badu tang mih lama ngetu. Pama meh agi ari ke dipejarit ke orang baka tu. Nyadi kenu ko cherita laban sida tu nyau udah betemu nyau udah begulai enggau sida garai. Gaga amat ne dikira sida nyau bisi empat iko antu ke datai nulung sida iya. Nyadi kenu ko sida dia antu garai nya laban sida iya ninga rita garai ketegal kering nadai kala alah garai tu ngayau dinga orang rita nya. Kulu kili ninga iya. Sida ke ngangau ke garai nya pengena piring ngena sampi tang garai amat bisi ayan nyeruga deh datai nulung sida kiya. Nya kebuah sida ngumbai nya antu neh. Enda sida nemu garai nya ke mensia baka sida sebuti ke bisi pengering laban ke bisi tulung remaung. Baka nya ko iya. Nyadi garai nya dini nya nemu ke kangau sida enggau piring enti remaung nya enda madah. Nyadi pia mega rantai layang enggau ketit nya dikumbai sida iya antu enggau garai. Enda sida nemu mensia baka sida iya ga sida tiga nya tadi nya. Nyadi kenu ko pengarap sida rumah utung nya endang penuh ngagai sida empat nya laban kumbai antu magang-magang sida empat nya neh. Nya nama deh nurun sida tu tadi kenu ko cherita. Begiga ke menua munsuh ke selalu ngeriga pengeruga menua sida dia suba. Nyadi kenu ku cherita, enti kita nemu munsuh iya ke selalu ngachau orang dia suba tang tu ukai ngachau kiya tu endang sigi orang ke belaban enggau sida garai tu enti kita nemu. Berengkah ari sida tuai rumah Bagong suba deh nyau ngagai tuai rumah Giuk. Tuai rumah Giwak tu ke madah kediri ka ngiga anak iya ke nama Bugap ke dibunuh Garai suba. Lalu nadai pulai, kati ka pulai deh da enti sida iya ni ka pulai laban nya pan udah alah laban sida Garai. Dini nya bisi da enti pulai deh. Nyadi kenu ko cherita, angkat bala sida ke agi idup ba rumah Giwak nya suba ngiga orang bukai. Baik sida ka ngiga sida giwak tauka ngiga menua garai nya. Tang enda mukai-mukai sida ke ka ngiga menua garai. Bala sida bukum. Tetemu ke bala orang ke ba rumah utung enda tetemu ke sida garai. Laban enti tetemu ke nya sida ka madah ngagai giwa dini endur garai. Pia deko enda sida nemu giwa nya udah mati. Nyadi ari nya meh sida tetemu ke bala rumah utung nyu majak orang rumah utung nya mati laban sida rumah bukum enggau rumah migi enta deh. Kenu ko cherita. Jauh pusin menua tu tadi deh. Ka laban kitai meda menua tu segala deh. Iya bepusin de kia bepusin de kia ujung ujung dia meh terengkah. Nadai endur bukai deh. Sigi kia meh siti menua tuju iya pia. Nyadi kenu ko cherita bala sida garai tu tadi tak bejalai debai ngiga endur dini ke patut dituju sida iya laban kenu ko cherita. Rumah munsuh nya sigi empai temu endur jauh deh. Ari nya sida tu tetap bejalai ngiga ngapa meh. Nitih ke bekau utai ke udah bekau-bekau lama orang nya nyadi bekau nya enda sigi bekau bala sida tuai rumah bukum nya iya ke ka ngiga giuk tang nyu temu ke rumah sida utung nya. Bekau nya ke titih sida betul meh enti nitih ke nya deh. Enda iya salah lagi deh sigi nuju ke iya. Kenu ku cherita. Nyo lama kelama sida iya bejalai dia bekau ke sebelah nya tak baru agi peda majak baru deh. Bekau ke temu sida iya. Huh enda berapa tu nyau semak pia deh ko bala sida garai enda tau enda ngering diri kitai enda tau enda nyaga diri pia deh ko garai bejaku enggau bala sida tuan rumah utung nya enggau bala sida rantai layang ketit dia. Nyadi kenu ko cherita amat meh sida iya. Nyau bejimat pejalai mata penyun jejalik merening enggai ke tebisi orang ti sebelah jalai meda sida iya. Pia deh ko. Ari nya sida tu tadi tak mupuk bejalai belubah-lubah nyidi bekau utai ke nyau baru sebaru. Nyadi kenu ko cherita tak enda lama udah nya bekau nya ke dipeda sida iya dinga sida. Tak chapuh neh. Rumah orang meh nya pamai bisi chapuh baka nya neh. Nyadi hari maya nya nyau tengah hari endur sida tetemu ke tedinga ke nyawa munyi orang nya. Ukai lemai ukai pagi nyau tengah hari. Dia meh sida tu tadi alu majak ke pejalai ke mua kenu ko cherita. Nyadi. Nyau semak endar danjak ke garai laban udah ke ninga nyawa nya tadi garai sigi majak ke pejalai dulu tenda ngetu. Dia meh bala sida tuai rumah utung tu amat pama meh laban antu tu. Kitai tu ngai nyadi debai baka nya. Hari tu tak agi tawas agi siang tengah hari nyerekam tu. Tak debai majak ke mua. Uji kitai udah ninga ke nya ngetu ka. Pia deh ku sida. Kitai ukai nya antu baka sida tu. Pia deh ko. Bala ke ari tuai rumah utung. Nyadi rantai layang enggau ketit enda munyi nitih aja utai ke debai garai nya kenu ko. Meda garai ngemai ngayak ke mua sida pun ngayak ke mua. Nyadi nyau semak sesemak enggau rumah bala sida rumah utung nya peda lalu ngetu magang bejalai. Nyadi rantai layang enggau ketit meda orang ke ari rumah utung nya ngetu. Ngetu ga sida tiga nya. Eih malik garai ke belakang peda garai sida tak ngetu. Garai lalu ngepai sida tiga iko nya. Eih nama lapa ke ngetu eh. Enda dep peda iya nyauh nya. Tak nya makin sekali kitai ngabas orang. Pia ko garai. Nyadi bala ke ari rumah utung nya sida tu minta tulung tadi. Nyu jauh ngetu ke. Nyu pemeda enda entu ka nganjak semak kin. Nyadi layang rantai enggau ketit meda garai tak ngepai ke pajak ke aja malu ga laban sida tiga tadi nyu kumbai orang antu sama enggau garai mansang aja meh ke mua. Enda patut antu tiga iku nya takut enggai ke orang rumah utung nya munyi nya. Ai kumbai antu ti iku nya takut ne pia eh. Laban orang udah ngumbai sida iya antu deh. Nyadi pansal ka aja mati sida tiga. Tang sida tiga nya ukai nyengala orang ke penakut enda. Nya suba enti kitai ingat ne. Sida tu meh keterubah ke bulih pala ba menua sida nya suba deh. Tang sigi sida nya sebedau garai tu suba. Nyadi kenu ko cherita dia meh garai. Enggau bala bakih iya ke tiga iko ke ari menua nya alu nganjak ke mua kin kenu ko cherita. Nyadi rumah sida Bukum tu, rumah Bukum nya dia, iya ke bisi dia. Kenu ku cherita gaga laban sida iya ke ngenang berandau meh nya angka bisi pengawa sida iya tak enda nemu nama pengawa benung begelumu chapuh nya. Gaga ke utai ke udah ulih sida iya. Nyau bisi ngenam igi iya ke bisi nyengala baru deh. Au pala ke baru ulih sida iya nya kira ke baru gi meh dia bisi ngenam igi. Nya utai ke chapuh utai ke gaga ke sida iya. Lalu betundi ke nembiak ke rebak baru gi sida dia nya kati kita kemaya kita ngiga utai ke beketo deh. Pia ku jaku sida nya betundi deh. Peda deh kami ketuai udah bisi tu. Pia deh ko iya. Nyadi ukai sengaja ngiga tu ngulih ke tu. Ka nulung ngiga rumah iya ke udah munuh Bugap suba. Ka nulung giuk. Tang menda tetemu ke nya lalu tetemu ke rumah munsuh ke bala munsuh ke siti raban siti. Lalu udah sida laban kami enda entu jugau bala aya ditu. Pia deh ko sida iya. Nya te chapuh sida iya. Amat pama meh bala iya. Enda tau enda diangkat, enda tau enda titih ke sida nya. Malu kitai rebak baru. Pia deh ko chapuh ke nya. Nih, nya meh jaku ke manah peransang ke nya ngambi kita titih ke bala aya kita tu. Pia deh ko bala nembiak ke ba rumah ukum nya. Gaga deh kenu ko cherita. Nyadi. Sebedau tu sida iya sigi kala ga bisi ga udah ke bulih tang enda mayuh. Enda ngemayuh nya sigi meh kadang utai ke ulih. Tang sekali nya sida nyu empat udah bulih dua suba nyu empat nyu enam utai dia ulih sida begulai enggau orang rumah migi nya. Kenu ku cherita. Nyadi nya utai ke dinga sida garai. Nyadi rumah orang nya jelan iya pemanyai kenu ku. Nyadi meda utai ke baka nya garai pa lalu niki. Ngemai rantai layang enggau ketit nya niki ke rumah tak benung orang chapuh. Dia meh kenu ku cherita. Bala sida tuai rumah utung enggau bala iya ke nganti kira semeda. Apu amat pama meh laban sida garai enti pia deh. Tengah hari niki kiya angka munsuh enda meda sida iya. Enti munsuh nya meda enda patut sida nya berani niki tengah hari. Nya meh antu pia ga ko kedua iya. Enti ukai antu ka niki tengah hari pia deh ko. Sida nya tadi deh kitai enggai meh debai pia enti enda malam kitai enda ngalah ke rumah nya. Nya lah sida iya, sida iya ka tengah hari. Angka nya lah tengah hari iya meh nya. Pia ga ko sida iya. Nyadi kenu ko cherita maya nya rantai layang enggau ketit tetap nitih aja enti ke. Ulih orang ukai nya ngering garai ukai nya baka garai sida nya. Taja pen bisi pengelanchat penegau pengering tang ka enda sama enggau garai, garai tu bisi orang nulung kenu ku cherita. Nyadi garai ke niki kin sida tiga nya pen nitih niki ke rumah. Nyadi datai sida di rumah orang ti benung chapuh berandau ba ruai betundi ke utai ke ulih sida betunjuk ke utai nya. Nyadi kenu ku cherita garai ke niki ke rumah tadi. Laban sangkuh sumpit iya tak orang kena meda terkait ke ba penyurai tanyu ba nemu kita entara dinding tanyu enggau ruai uhh ter sandih ke dia. Nyadi pia mega iya empu duko ne tadi besandih ke dia enda enda debai iya, iya lalu masuk masuk ngagai orang ke berandau ke iya. Iya metama kiya dia murang lalu ngerara iya. Apoh temuai bisi temuai datai pia deko sida iya. Lalu ah duduk peda kita benung rami benung betundi kami tu ditu chapuh ngenang utai ke ulih bala sida iya tu. Pia deko au pia. Baru enda nya peda aku, pia ko Garai. Nyadi rantai layang enggau ketit tu tadi agi degi-degi ba tanyu. Garai mas udah tama ke ruai kin bejaku enggau sida iya. Heh sapa enggau dek igat nama kediri aja. Pia dek ko sida iya. Eh nya bala aku deh bisi deh tanyu dia tiga iko pia ko. Malik sida ke tanyu dia sida iya meda tiga iko ke ba tanyu tadi nya baru agi betangkin kilang bepegai ke sangkuh sumpit. Salah tu pia deh ko. Sida iya ke meda munsuh tu pia deh ko. Dia meh sida lalu ka ngelingkang ka bambi ke duko ka bambi ke sangkuh bambi ke terabai sida ke berandau beruai tadi. Tang taja pia kenu ko cherita garai ke udah tama tadi tanda engkebut Tan nuduk kediri ngimbai sida ai dia. Sida nyau angkat meda garai nya tan nuduk. Sida nya tadi ke udah meda orang ke betanju tiga iko bepegai ke utai nya tadi deh. Meda garai nya tak nuduk kediri te enda ibuh. Nyuk nikal baru eh enda patut ke nya munsuh. Iya engka nya sigi baka utai ke dikena orang kemaya hari diatu enti iya ka nurun bejalai enda sigi bebaik utai baka nya. Enti iya munsuh enda patut ke siku tu akih tu lalu nudok kediri enggau kitai ditu kitai angkat ba meh sangkuh duko iya enda angkat nyedudok pia ke ko sida ai dia. Meda baka nya sida ke udang kechit ka ngambi sangkuh duko ke bilik enggau terabai tadi nikal baru meda garai dudok dia. Neh. Kini kita ka tak rari aku nudok diri ditu pia ku Garai. Eh ka angkat tadi. Ka kemi ka bira kini sida nya pia ga ku bala kedua dia. Meda Garai dudok sida lalu dudok enggau Garai dia baru nyadi kenu ku cherita Garai tu tadi lalu beratika pala iya ke ulih sida nya iya ke baru ukai beratika ke lama garai. Garai meda pala iya dia apu amat pama kita ditu. Baru udah pulai kita tu pah baru udah bulih empai entu lama gaya pala nya. Pia deh ko garai. Iya munggal sigi baru meh nya. Nya bala sida aya nya. Nya meh kerandau kami bechapuh dinga kita tadi. Ngambi kami tu tetitih ke bekau kaki sida iya ulih ngangkat lalu niri negi ke rumah tu ila enggai ke malu alah ari orang. Pia deh ku sida iya. Nya Iban ke setumpuk rumah siti aja ke semak nya. Enda ke entu jauh pejalai ari tu pia deh ko sida dia. Sigi asi bala sida aya tuai rumah utung tu. Sigi asi bala sida aya tuai rumah bukum tu. Pia deh ko sida nya dia. Tuai rumah bukum enggau sida dia. Nya gayau nya ukai ta sengapa orang gayau nya. Agi menua iko ngerapi gayau nya. Enda entu surut gayau nya. Pia ke ko sida iya muji laban sida iya meda pala ke ba ulih sida gayau nya iya kenu cerita. Enda aku nemu laban pala nya teba rumah sida bukum tu magang. Enda nemu nya rumah migi suba bisi pala nya bisi bulih bisi ngemai ke nadai tang pala nya diau disimpan ba rumah bukum tu magang. Da pelaba ke aku engka amat sida tu ke bulih suba ukai orang rumah migi. Rumah migi tu nyadi ke bala aja laban pala nya dia. Nya sida nusi cherita gayau nya endang sigi kering orang ke tau dikarap ba rumah nya. Nyadi kenu ku cherita lebuh maya sida nunjuk ke gayau nya kering. Nyadi garai tu tadi lalu tajam mata merening gayau kenu ko tak perening sigi baka perening mangah meh nya. Nyadi maya nya. Lebuh maya gayau nya ke merening ngagai garai kenu ku cherita, mula iya merening mata iya pan mangah meh beperening enggau siku nya enda takut iya dipeda iya. Tang nyu kelama garai nyu melut ke mata peda meh gayau kenu ku nyu layu ke mata iya nyu baka manuk enggai ngelaban udah dep perening. Garai ngasa amat. Nyadi angka bisi berasai ba iya perening garai nya tadi. Kenu ku cherita dia megayau tadi lalu angkat. Angkat gayau nya iya lalu madah ngagai unyi tak lain peda aku temuai ke datai duduk enggau kitai dia. Lebuh maya ke merening aku tak baka ke ka makai, baka ka makai aku. Dep pelaba ke aku ukai orang manah nya. Kitai enda tau enda ngering diri. Nya kaban ke ditanju nya peda deh nyunggai masuk, nyunggai tama. Anang-anang tu sigi musuh tu kitai tak telunga-lunga meda iya tak duduk. Tak enda ngelaban kitai. Anang pia kitai angkai ka meda ka nipu ka berati kitai ditu. Da pelaba ka aku enti tu munsuh ukai entu orang sengapa tu. Enti orang sengapa enda patut iya berani niki kitu tengah hari agi tu. Tubuh sida ke empat iko aja tiga agi nganti tanyu. Pia deh ko. Gayau bejako ngan Unyi. Meda baka nya kenu ku cherita Unyi lalu ngepai siko-siko sida dia tang sida enda ngambih ke diri angkat iya ke agi duduk begulai enggau Garai dia. Nyadi iya ke ditanyu ketiga iko nya kenu ku cherita. Dia meh Unyi tu tadi udah ke madah ke Seruja bisi nya kenu ko Seruja pa lalu asuh sida berati ke tiga iko nya. Enti tiga iko nya bisi ngaga hal tauka lalu ka nyerang sida iya nyadi Seruja tu kenu ko cherita dasuh sida iya bepat ngerah sida serumah dia ngemata ke enggau jampat. Laban unji tu tadi nyau betusi bepadah kin kitu. Nyadi pia mega gayau bepadah ngagai tuai rumah sida, tuai rumah Bukum. Nyadi nyau bala anak biak tauka orang ke indu enggau chapuh dia tadi orang ke tuai nunga garai ke duduk dia. Nyadi sida ke nyau ke kering agi peda garai nyau angkat kenu cherita. Garai tu jamah lubah. Enda entu berumban baka enda kepapa meh garai tu. Enda sigi gaya orang ketegal kering kenu ko iya sigi ka jamah lubah. Nyadi gayau enggau unji tadi udah ngerah orang kin lalu betusi enggau tuai rumah kenu ko cherita. Dia meh sida serumah iya lalu besedia bebai ke perengka ke kena bebunuh kenu ko. Nyadi maya nya sida iya lalu nganjak ngagai ruai. Tuai rumah Bukum nya tadi. Tuai rumah Bukum pan lalu tama ke bilik bambi ke perengka iya ga udah ke ditusi ke gayau enggau unyi nya kenu ke cherita. Nyadi Seruja ke berati ke tiga iko ke tanjok ne tadi nadai ga tiga iko nya nadai engkebut laban rantai layang enggau ketit enti enti garai nya empai berengkah seduai sigi empai enggai ngepun ke utai enggai nyarut ke utai dulu tang sida tiga nya udah besedia. Nyadi Seruja ke asuh sida berati ke tiga iko tadi sigi ba mua pintu tanyo nya nemu da pintu tanyo ngemata sida tiga nya. Enda ga Seruja ngasuh sida tiga nya masuk. Sida tiga nya penda betama ke bilik neh. Beli ga orang rumah nya enda ngelalu ke temuai enti nya ukai munsuh enda jai kitai enda ngelalu ke orang tang laban nya ke angat sigi munsuh. Sida tiga nya pelaba ke lalu ke sida engka enda entu ka meh sida tiga nya. Mayuh utai ke nangi ke. Kitai ke sika ngereja utai baka nya kenu ko cherita. Nyadi nyau ke puas tuai rumah Bukum tadi lalu pansut ari bilik kenu ko cherita laban iya nya tadi enda puas ati. Bayak ke munsuh bayak ke ukai bunuh aja tu. Kitai leban enda nemu. Enti iya ukai munsuh, nadai masalah kitai munuh iya. Tau tepadah ke munsuh ga. Pia deh ko ati tuai rumah Bukum ke pansut ari bilik ne tadi. Dia meh alu ngemai sangkuh iya kenu ko iya duko tangkin iya pansut ari bilik. Nyadi garai tu udah ketawa tuchum deh garai udah meda iya dayau dayau ari bilik betangkin ku te nya pintu tebuka deh tepeda garai. Garai udah ngering diri kenu ko. Nyadi tau pansut tuai rumah Bukum nya ari pintu bilik deh laban garai tu ke ba ruai. Dia maya tadi enda chamang-chamang ukai tak dentum ke iya ditikau ka ditikam ka sangkuh tadi nuju garai. Udah meh tu pia kira iya. Tang garai laban ke lanchat garai ti nemu remaung ka enda lanchat iya. Nyadi. Enda ba mata sangguh nya kena tangkap garai deh. Ba genteran sangguh tang semak mata nya ulih tangkap garai. Tenda datai ba garai kenu ku cherita. Nyadi sangkuh nya tadi terus patah ke garai. Dulang garai ngagai kin baru papung nya deh papung ukai genteran sangkuh nya udah tangkap garai patah garai laban iya ke ari bilik tadi mal garai ngagai kin baru. Peda tuai rumah Bukum alu rebah dia. Dia meh kenu ku cherita. Sida gayau, sida unji tadi meda tuai rumah nya udah rebah laban garai orang bukai ke duduk dia kenu ko cherita garai pan lalu angkat kenu ko kechik iya ke tanju tadi ngambi duko enggau sangguh iya ke ba tanju. Nya enda ditangkin iya sarung duko nya tadi deh. Tang duko nya aja ke dipegai iya. Nyadi sepiak megai sangkuh sepiak megai duko laban iya sigi enda beterabai. Nya enda entu bulih sangkuh iya duko nya ke bulih agi. Pepak kiba kanan orang dia. Nyadi kenu ko cherita Seruja ke dasuh nyaga sida tiga tadi deh rantai layang enggau ketit nya. Ninga ngegarai tau udah din deh. Sida tiga enda jegau sertai nikau ke sangkuh ngagai Seruja. Nyau tiga iti sangkuh masuk ngagai rusuk Seruja nya dini enda lalu rebah dia. Sida tiga lalu kechik baru ngambi sangkuh sida enti tadi. Lalu tama ke bilik bela ngerujak orang ke indu orang ke tuai iya ke ba ruai ke berandau enggau garai tadi deh. Garai laban ke pansut ke tanju dulu tadi ngambi duko enggau sangkuh ba tanju deh. Nyadi udah nya baru garai tama ke bilik. Nyadi kenu ko cherita gayau enggau unyi laban dua iko nya meh orang ke nyengala ke. Bekarap ke sida iya dia gayau enggau undi. Nyadi dia me garai tadi lalu nuju dua iko nya. Nyadi kenu ko cherita tak nadai entu beleman garai ngelaban utai ke ko sida iya ke kumbai tegal kering nya tadi. Nya. Nyadi nyu lama kelama sida pantap dia nama da orang bukai pan nyu mimit semimit kenu ko cherita. Nyadi. Nyau ka abih orang ke ba rumah nya delaban sida empat iko tu tadi. Nyadi orang ke bukai pama garai nya udah ngereja ke sigi nadai entu ulih ngelaban kenu ku cherita. Nyadi sida tiga ke enggau garai nya tadi pan nemu ga ungkup ke patut ulih diri deh. Lalu nya meh satup sida pama orang ke tuai mansa sigi dembal sida tiga nya. Biak pan enti mansa sida iya. Laban orang ke nyau kesal ati nyau takut nadai entu kering enda ngelaban sida iya. Laban manuk sabung, gayau, unyi enggau tuai rumah nya empu udah rebah magang deh. Udah rebah laban garai deh. Semina seruja nya laban sida tiga tadi nya enggau orang tetuai ke bukai. Nyadi kenu ku cherita empai entu lemai hari udah sunyi rumah nya. Sida garai sida. Garai ke dia sema jaku empai entu peluh nyadi pia mega bala sida rantai kebuah rantai layang enggau ketit tu enda entu peluh. Nadai orang ke nyala kering agi da laban dia deh. Laban iya ke kering nyu udah dulu dipungkal tuai rumah bukum udah tikau ke enggau sangkuh iya empu ga. Nyadi pia mega gayau enggau unyi orang ke dikarap dia. Nya meh sida ke dikarap dia udah rebah laban garai dulu ga neh. Seruja udah ga laban sida tiga nya. Nyadi orang ke bukai nya kira nyamai magang. Ari nya sida tiga, sida empat iya ke ngelaban rumah nya nyau berasai lantang enda nadai orang ke dikarap. Kengka iya ke enggau betunga laban nya betugung dia tadi nya sida ka peding rari kediri. Enti ba bilik diri empu magang-magang bisi sempat rari. Nya laban ke betugung dia empai entu sempat sida dipelampat sida empat nya nya laban orang ke nyau takut nadai ngemai utai meh orang kedua iya. Sigi nyamai sida iya ngelaban nya. Nyadi kenu ko cherita nadai agi orang ke ba rumah nya udah punas magang. Nyadi hari empai entu lemai kenu ko cherita dia meh karai te tadi lalu ngemai sida tiga nya nurun, nurun ke tanah baru. Nyadi nurun sida ke tanah rumah nya tak sunyi nadai temu laban bala sida ke nganti tadi jauh din. Leka kitai dulu sida garai uhh rantai layang enggau ketit ke nurun ke tanah ke baru deh munsuh udah ambih deh. Diatu kitai nyau ngenang bala tuai rumah utung ke nganti kira sepemeda meh ari rumah nya tadi. Sida ti empat tu lalu nikal kin kenu ku cherita. Nyadi nikal sida kin datai sida ba bala sida tuai rumah utung bah nama. Utai lantik kita agi deh. Pia deh ko. Garai nanya sida ke dia. Niki ke rumah meh kitai. Bela meda utai din. Pia deh ko. Garai. Ih. Ngaie baka nya unggal akih. Ngaie baka nya petara. Pia deh ko sida iya. Iya kami enda kala da bai orang ngalah ke rumah. Nyu maya tu. Enggai enda dini hari. Utai ke diajar laki ini suba nya. Utai ke sebut sida iya. Ti maya tu munsuh ne sigi agi ngeleda magang. Pia ko sida aki ini. Amat meh enda kala nguji. Tang orang madah munyi nya pia ko bala sida dia. Eeh nama utai ke nangi nadai munsuh dia. Pia deh ko Garai. Aram meh titih aja kami tu. Ukai munsuh nya deh. Bangkai. Pia deh ko Garai. Nyadi ninga Garai nyebut ukai munsuh bangkai dia. Sida iya lalu enda nemu utai ko Garai. Tang Garai nyu majak ngemai sida niki. Kin magang ngambi kediri nama utai ka din pia deh ko. Nyadi udah nya kenu ko cherita sida enggai enda enggai nitih. Nyadi pia mega rantai layang enggau ketin tadi niki enggau sida kin magang. Nyadi nyu bejimat sida niki takut ke. Tumbuh te tikau orang enggau seligi nibung ari rumah ne. Laban enda nemu utai ke nyau udah nadai agi. Sekali meh sida iya niki datai sida iya deruai kenu ku cherita nyenguk ke ruai peda meh nyau udah betegaring bangkai munsuh ke ba rumah nya laban sida empat tadi. Apuh amat antu meh kita tu dik pia deh ku sida iya. Enti ukai antu enda patut nadai bemunyi nadai. Ninga utai bekestap aja munsuh nyudah parai magang nyudah ambih ditu laban kita. Tu baru iya enti antu tu datai belama nulung kitai. Pia deh ko. Amat bisi petara ke meda kitai tu. Pia deh ko Tuan Rumah Utung dia bala sida laban meda bangkai nyu betegaring nyu bela ngulih ke derempu utai ke deka pala. Utai ba rumah nya nama utai ke patut ka dibai sida bai magang nya. Nyadi enggau naka ulih sida iya. Sida iya gaga amat laban siti rumah ke udah anchur laban sida iya. Kenu ko cherita nadai nadai orang tinggal agi ke ba rumah Bukum nya. Nyadi. Nemu nya sempat bepadah nemu nya enda nemu nya bisi lari nemu nya nadai orang ke ba rumah Bukum tu. Tang kenu ku cherita ke engka ke bisi dia udah mati magang-magang laban Garai enggau bakih iya empat iko nya. Nyadi udah sida begumpul ke semua pala keresa ka da bai sida perlu mupuk mulai kediri udah mujur udah tebalas meh sana pia deh ko laban sida iya suba bisi enam iko mati laban munsuh deh nyadi sekali tu ukai te enam iko nyau sebuah rumah ambih magang laban sida tu. Nyadi peninga bala sida garai bala tuai rumah utung. Mulai kediri laban ke udah mujur nyadi jam kitai penyuh mulai kediri cerita garai ba tusun ke 53 leka ke aku naka tu nya enda panjai agi tu kira tusun 55 asai aku engka 55 aja ambih iya nyadi. Utai ke pesan aku, munyi ke ngelama tu meh minta kita subscribe, like and share ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai aku ngagai kita ke sekali tu. Nyadi nya aja ari aku, Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.